Nangphu to non ma WhatsApp along pitha. Chok, nangsen bo. Ne aphrang tang thala mate ko, laso laso order dur alam ke. Nang ta gari thepo lo. Aputhak ta laso ta nangphan ke nangpakleng thulang arta ta. Lahai arta chepakleng athang lam le dika. Ning chingsam theklo te choklo. To, arta alam ke nangpupilo he. Sita non ke nang pen dokok aphi ta, akaprek pen chingki bom henlo ko. Mate nang ajat ta pupilo he. Aning kachehang kalidet ta thekji mati ko. Ajirpo ta haiji. Nang chinidun phe laso ajirpo aphan. Chinine ko, nonsi photo along theklong chenglang. Ante kosonsi kipu thipponlo nang ajirpo pu? Ba ko pinso pen chingki aling ke. Aning kachehang kaliji bo. To choklo, lake nangtum angbong alam lo. Ne nangpu dere da choipo. Muthe jirpo pusi nangthan chot. To ajat sa ne mali aphan arjule. Jongsi nephan achongthui aphan kabor-i pulote, ne ta lang dingde ko. Baphu saji, ne ke tangka ta pipik lo ko. Lahelo tiko, kecheng pen ta ne nangthanlo mati. Laso laso ke tangka hungpi. Tangka kave pinso aphan ke chingki lake. Alang ke do dim damphluji ko neke. Nephan pilo na tin ko. Anta nesi nangthanpo ke lahai alam ke thanri na he. Lahai ke ne pu aling pupo. Nang nangmathadun ra nanglo. Damlo dam nang hoda. Konatlo, Malin along ma? Kali, Fortune damnang da. Pamo pen ipu ke tangka ave pu bonta. Tangka le matha nangji ma ko. Batai si phone lo lote tangka ke ne account along chethaplo ji ko. Nangning ke-oi le hor junji pu kali bo. Hut ko, arloso ajoine le hor jun meme ma. Kejun nangtong si junpo. Pirthe kevang le ko, enjoy je te. Mo thilot aphi ke thangta phuphilo. Lasi non rengtik si chun nangpo, jun nangpo. Ahok lo ko nangpu ta. Arloso ajoine le hor jun meme ma di. Muthe Malin alam nangthan arat masi nangning oi lak bon thulo. Malin e Malin lo. Mo ne chingkipo lahan ke. Da, dam dam nang ho. Nangkeng pen nangpon mande. Ei, ko lapu ke chokchelo ho. Lang chinglu-etlo ma pai? Chinglu-etlo, hidi kedam ale. Lak thu-ilo, lang aso si jun thu memelo. Oi te pai, jun thu memelo, natlo Jirsong ke, Jirsong aphan toirai matiklo ho. Nangbong Jirsong ke sangjoi, apok su it ong ta ho. Eh, kalang ma, chok ne dang nampo. Da, dang phlong. Ba, pini ke nangsi lang aso dang nangkoklo bo. Pini hidi kedam arni su-o pon e pini pai. Ne te hang su kling nang asonse ma. Sonse. Nangtum ke abi be ponlo. Lalo bon pai, netum ke abi be ponlo bon. Kalanglo. Hala nangmu ta phongpong aso ta dothukok ne pini jo. Hidi sai katiki atum ta keklemdet lesi di. Arni arve kachingtang pen aduk dopikpik, ili cholok atum si joike chot. Kalanglo po, alam abang ke. Sitame anuttin ta kerengji aphan ke choklem nangkoklo. Kalanglo, monit atum pirthe kevang ke anuttin si kopai kaprek. Komatne atum ke kachongdat lok pen kereng atum ta do. Komatne ke sai chotiki pen hemtun kaboche atum ta do. Ha kedokok atum ke minta nangnepin atum ta do. Chethan dam-etji pute dopik lang pai. Athe anuttin aphansi Arnam ke kopai kipi kaprek. Kalanglo po Semson. Sumsi akai pute lahenlo. Keduk kesung, ining ke-oi, ining karong, lahai ason ke dolo. Sitame, emethang ning cheparong pon thekte lahenlo. Kalanglo pai, bang aning karong ahut, ili ning ke-oi, ili ning ke-oi ahut bang aning karong. Lasi sarsar palamthe ta kedokoklo ke, bang arnisi, ili arnisi puta. Lalo. Alam abang ke ahoklo. Sita isi bisar alam te pai, kopi pusi ajahak monit atum, sai chotiki atum aphan aman pipedet titiklo laho. Pi apotlo? Kali te pai, sai katiki atum aphan ke, sai katiki pen anpar ke, ajat ason ta klem thekthelo pusi monit atum pupule. Sitame sai katiki thek ta esonlo mati pai. Sai le tiki ke sok le e-e rot re pulote, puru phandar ta avedetji. Kalanglo po, nang aningje alam ta ahoklo. Apor pen sai tiki ke edunde, somdunde pulo tangte, pirthe along ke amsi cholongledetpo. Ahok lo, apor pen ke-e kesom kerotdun thek apotsi ili ta apor pen kechodun longlo. Chethan nam-etji pulote pai dopik lang lason alam mo ke. Sai katiki lapen detpi raikom saikhi atum ta japet jahoi along arni arve ave aphik charsilun pen keton kelang ajoine si pini kadokave ta monsam pen kedo longlo ke. Oh, lason atum aphan ke aman apeng pivek nangpo. Lasi ili kadokave ta ahokpet keklem atum aphan ke man peng pivek nangji. Lalote ansose aning samponpo. Lapen soksang ta panohok nangne. Nangtum ta kecho ason panohok ri ho. Pirthe along ko-an lone kecho longle kejun longle atum do-o. Chinilo pai, ko-ansi an kangchiri do kedo ma ke. Netum bihek angko an kecho longle ta aphong aphong lo ke ma pai. Lapente ephong nangsodet ahut alam non puta nening dolang. Hopai nangphu so ma? So tipo, Sepson. Pai nang an ingchir-o pu bo, dodak chochot anchot le. Neke ingchirche, nangtum si ingchir-et pu. Pini ke nahok ta ingdar dam un-e. Nungve aphan ta sang ta doma vima. Nungve ke avelo bon pai, dodak tundet anchot lo. Kalang ha. Thoilo pai thur pute. Choklo pai thur inoi bebe joino. Ne, Teron hem nangni long damrai lang. Nangtum nanghong dingno. Nahok ta damleri dei. Nang nangphu keso bo pai, koson nang kedam pu ke. Dam nangnelo pai nangphu keso ke. Kalte ne ik pen ne dampo. Susilu, me-et lo ke. Ne malomso damrai lang. Nangtum hem nanghong dingno. Dei. Dei, Samson. Nangni pen hem hon pame non dei. Ne damrai lang. O neng, neng, nang bang do ma ho? O nang bo neng, pilo ho? Kesung si kevang ti neng ho. Kopi akesung lilo ho? Chosang nanglun tha pu ti neng. Alar ke hem asai aja le do sita nangklem pitekang et po pulo. Kalang ma. Ante la biri le pangthai tekang et jo kangram pom mat lo. O chok neng. Ku nopak ajat ta chevanvi neng jo. O doji. Nangpachon po ho. Hei, ike pai vang verek ke. Ba ike pai thumune. Da ante. O nini. O pilo. Dak ne pai vang ma ni? O vang tema, ho biri si do. Biri asai paklem to. Ne pai ke ok kereng no tini anta. Thera ma ne kechini dunde ok kereng no puta. Ha biri si do jo ho langdunde no. Ta ike pai vang lo dam na. Chohoilo nangtum ke. Hem hon noi pule pisi vangthu lap la. Nang nangverek si tame nangdunjuilo pai. Cholo pai nang nang-ok kereng nole lahai klemthu lang ke. Rengno ne, me-etlo ke. Choklo pai nang klem nangnelo. Ne ik pen ne klempo. Choklo ne klem patangpo. Nangtum ke hem le damnoi da. Nangnelo pai, itum nang nangcherapdunpo. Samson, choisi dojoilo? Aphrang phrang bihek angko alam mathadamsi dojoi pai. Nangtum bihek angko alam mathadam te chinso me. Thangthelo pai, nangli ke chokche kalidetlo ke. Nang keso ahut ta ne bong jirsong pen neli nangcherapdunde te, komatsi kedo la. Neke, ne kopai the-olo, nangtum ason ne sopo chelong ke, nangtum helo, ne chethelo. Nangphan anparte, netumsi ne kopai kethelang pai, nangphan ason kapapai long ke. Osomar ta, komantu tong nangtum kethedetlo ne. Nangchelang dorde ong. Kesar thulo pai. Lalo ti oso, nang ta nangpisahai chevan melo. Apor lote en-ai po ti pai. Pi chohoi po ma piso en-dap ra ta. Athe piso ke en-dak kejoi ke kali ti pai. En angko ke endetpo. Osomar dolote, ha kapacharli muve tangho. Nang kehang aling ta pi thekthedetpo. Pinanso chebohong bom ta dolo. Kali pu tha pai. Alam ke ahoklo. Lapu le matha bom te piso en thekthedetpo. Kesar kekri hui ke malo nang alam po. Ne nangdodun ver thekthe. Choklo pai, lahai alam ke chethan ra nangnelo. Monit ke pirthe ha chelo pulote, mo arnisi ke pirthe pen che-o nangvekpo. Lake pirthe aron lo. Kalanglo. Lasi lahai alam ke chethan ra nanglo pai. Jo la, Duncan Arjan mati la music video le lang rong nang. Langmesen ma pai? Oh, langmesenlo. Matum lo selang. Ser Production pu atum ti pai. Oh, cheparjan thekser sar lo. Langme-un lo. Hello? Hello, Malin. Room si do ma konatsi dolo? Room si dolo, nasi dolo ya? Ne nang room adung si do jo. Nang room angre chok ma? Oh, to, chok vang. Ne ta hong si do jo. Oh, to. Ne nangpuverlo mongve, room along lason vangphlut titi ri. Hem pen vangve aphrang phone nanglo nangji mati. Nang room nanglele angko ne phone nang call bonte. Nang vang-oi ponsi ne kevanglo gente. Lason aphan le pudam kali. Ante koson aphanlo pudam ke? Is, choklo, thanda le avelo. Lason nang ichepathi veri, nang ke tong ning chithek ma, ne ta ning chithek. Kopilo nang ladak, nang chebong yan tong nang kevang ma. Lason pulote damoi non ma. Horjun ese kevang di na. Jun jun je ne ning kehang, nang tangka petong ne kejun ma. Lason horjun pame pen ne room vang veri. Damoi da, penap le chingki na. Damde ne nahok da, eson lam nangkarju aphansi ne ladak kevang. Kopi alam lo to, narju serak la damoi. Pamo het konat lo nang kedam? Nangthan tangdetlo bo, ne jirpi aphan keso kelang dam pu. Ne karjulong ke nang garden ta dam pu tente. Komat choklo lo nangthan? Nang kethan abang ke dolo. Dam ma damde ma la leng chethan non. Damde. Nephan nangchobai ri. La kopilo, chelang non. Nangthan lo la komat apinso lo? Eh, la he. Aphrang netum charli rapet ajirpo. Chobai ri. Chobai beti. Ne jirpi hem pen kevang ahutsi chetonglo. Amat laso kechingki ahutsi komatne mohor nangnepdundetlo bong. Ante jirpo chot pulote garden chodam seset ma? Dundelo pulo, narne pon bor-iretlo. Anke aphrang netum charli rapet ajirpo mati. Amatsi le ta dunjuilo. Chobai bipinlo bo. Uff, chobai belo tiho neta. Nang jongsi nephan la-an ning kachethe ave pulote choklo chingki nangnelo. Chekak na. Kachekak alam ningje veri ti Malin. Mothe nephan ta bang nangkethansi neta nangkarju chot. Choklo lasi bang alam le arjure noi, ne lam ke arju nangnelo. Choklo da, damoi non ke, mo chingki na. Jong he ta kachekak alam ke ningje veri ti Malin. Choklo to. Mo le chingki na. Non ke hem dam ra sang dam joi noi. Ta. Uff. Laso mongve ta chingki selet memelo. Uthe tangka do-opo ajoine chotlo. Jakong le nangkekroi ta kalidet ke. Jakong le nangkroipo asonte nangphan ne chekak-etpo. Ke bidi pensi le jakong aphan pakroipo. Nangpok su-it pu ke memuchotlo po. Asap memuchotlo pai. Nang-ik ta atehang sukling puti. Son ni. Ne kalilo. Ne ta ne thehang sukling di pai. Lahelo si amo pen asang joilo. Do memuchotlo ma ante non ke? Asapso memuchotlo pai. Non malom ke Philip Sermalin hem ta damlongle pinlo di. Ilitum ta vangve pin. Oi ti, kosonlo ne thang abirta ta en-e pin ho. Judam nangji bo pai ho, arni si bak ke. Dam nang, kedam te bangthom dam ma. Nang-ik Semson tang padun nang. Lasi melo pai. Nalo pai ante ne-ik ke. Aphu angpong sukling ong pu sang an joine pine nang-ik ta. Oh. Bapai, pini ke bohom athis so pen angkor bo. Mempo jon sen no pai, chome pigi, nening kedok ahan lo.